Bible zethu sikhile pha kwincwadi kaLuka chapter number 1. Incwadi kaLuka chapter number 1. Sicule kamnandi namhlanje ngathi sizobona ingelosi. Mhlawumbe uGabriel ume apha ecam kwami namhlanje. Incwadi kaLuka chapter number 1. Incwadi kaLuka chapter number 1. Icamp ezikhona eCamp Rhino zikhona pha ngasemnyango ungayozijonga pha. Ndicinga uba i-netball ikhona, i-young adults ikhona, ndibone ezazi-2 andizibonanga ezinye. Kwaye kwangoku ucela nisithandazele kukho isikolo phaa i-Rocklands kwaye siyabashumayeza kwaye baye bafunde camp for ukubhalela uMarch ndicinga njalo. So cela sibathandazele ezibefunda kwaye ezibefunda ngeBhayibhile. Incwadi kaLuka chapter number 1 soqala ukufunda phaa kuverse number 12. Ithi pha, wakhathazeka uZekariya akusibona wangenelwa kukoyika. Sathi ke isithunywa eso kuye, musa ukoyika Zekariya ngokokuba isikhungo sakho siviwe. Wothi ke umfazi wakho Elizabeth akuzalele unyana, umthiye igama elinguYohane. Uya kuba nokuvuya nokugcoba, bathi abaninzi bakuvuyele ukuzalwa kwakhe, kuba uya kuba mkhulu emehlweni enkosi, angakhe asele wayini nasiselo senxilisayo. Uya kuzaliswa ngumoya oyingcwele kwasekuzalweni kwakhe. Masithandazele bonke ngosomezulu sathandaza kwaye sibulele ngosomengcwele ngezwi lakho. Thandaza ukuthi sesifunda kwaye wena ngosomengcwele unisebenzise mna njengombhobho udlulisa ilizwi lakho ukuze ingawuthinteli umsebenzi owawenza eCalvary. Thandaza zonke izinto egameni lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu. Amen. Izonibethisa ngabantu le ndawo. Ithi phana uYohane akazosilisa ntoni? Siselo sinxilisayo. So ukulanduka pha andizo-elaborate pha, ndizoyibetha nje phezulu sihambe. Ithi pha kuverse number 12, wakhathazeka uZekariya ne, nje ekhathazeka uZekariya kusemveni kokuba ebone esi sithunywa. Ndizogqibezela nje apha kule ndawo because kule veki kupheleyo iye yacima ifowuni yam. Iyacima, so ezinye izinto khange ndizithetha apha kule ndawo. So ithi pha wakhathazeka, eli gama lethu ukhathazeka kukuthini? Kukuba troubled ngaphakathi okanye ukuziva ngendlela ethile ngaphakathi. So le nto yayintsikelelo kuZekariya le, but ngeli hlobo iza ngayo yayingabonakali njalo. Kwaye bendifunda apha evekini uthi bana omnye umfundisi uba ingxaki akunyanzelekanga uba zibe permanent. Even ingxaki esono ayikho permanent. uYesu Kristu uyakwazi ukuthini? Asisuse. So ingxaki zethu uba sizise kuye uYesu Kristu kwaye nembangi nomgqibeleliso okholo lwethu, unako ukuthi asithini? Asithuthuzele kuzo. Kodwa uZekariya apha kudala ethandaza kwaye kudala ethandaza nje isicelo sakhe somthandazo zange siphendulwe ngalamini wayethandaza ngayo. So xa siqhubekeka apha ke ngoku nje isenzeka le nto, siyibona uba iingxaki zethu esiphumela kuzo zisenza bana sithini? Ingxaki esiphumela kuzo zisenza ukuba sithini? Sibambelele kuye uYesu Kristu okanye sibambelele kuye uThixo ngakumbi. Kwaye xa eziphendula ke ngoku ngexesha lakhe, loo nto ibonisa amandla akhe kuthi, ne? Ibonisa amandla akhe esebenza ezimpilweni zethu. So siyayibona yonke le nto nje isenzeka nje, uThixo akasebenzi ngokwexesha lethu. Ixesha lakhe nexesha lethu awafani, kwaye nje ixesha lakhe nexesha ethu angafani nje. Yena ixesha lethu sithi thina iminyaka idlulile, yena ucinga uba hayi man kudlule nje 5 minutes, 5 years 5 minutes, umzekelo. So xa siqhubekeka ke ngoku kule veki phaa kuverse 13 ithi, sathi isithunywa eso kuye, musa ukoyika Zekariya ngokuba isikhungo sakho siviwe. Wothi unyana umthiye igama elingubani? ElinguYohane. Kwaye apha kule ndawo sibona isicelo sakhe, asiyazi ukuba uthandazele ntoni, kodwa ngokwempendulo lesinikwayo apha ingathi uZekariya wayithandazela unyana. Kwaye isithunywa siyambongoza uba angoyiki
kwaye le nto siyayibona apha uba uYohane uzohamba abalasele ekuphileni ubomi bakhe, kwaye ebalasela nje ekuphileni ubomi bakhe uzophinda athini, ahlale entlango esitya ingqam phaa kulaa ndawo, kwaye uzothi alathe kuye uYesu Kristu. So yena uthi bana andinguye uYesu, kodwa yena uye ethini, etanci kum. Kwaye ukufika kukaYohane sibona apha uba kulaa nto ukuzisa ntoni, kuzisa uvuyo ebantwini. Kwaye igama likaYohane lithetha ukuthi gracious, God is gracious. Kwaye siyibona le nto ebomini bakhe ngokuthi uZekariya lo athini, anikwe unyana, kwaye nje enikwa unyana uYesu Kristu okanye uYohane uye ephila nje ulatha abantu kuye uYesu Kristu. Uthi bana ithi iBhayibhile uba yilaluka ivoice eyathi yadanduluka entlango ethi bana utyenenezeni intoni, umendo wenkosi, kwaye waveni amazwi akhe, uba ndipharafreyza right phaa. So yonke le nto isenzeka nje ulungiselela ukuza kukaYesu Kristu. Uba siyakhumbula kakuhle nje esi sithunywa sibonakala apha kuZekariya, sibonakala kuba sizokuphelisa iperiod apho uThixo aye wathula kuyo 500 years yonke. Kuthulwe, uThixo akathethi namntu, kwaye ngoku isilence izothi iphele, sithi singene kuyo iNew Testament. Kwaye ngeli hlobo ke ngoku nje uYohane elungiselela uYesu Kristu, siyabona uba umthandazo okanye ukuphendulwa kwemithandazo yakhe uZekariya itheni, ihlenxisiwe, kwaye waye wathini, waqhubekeka ethandaza. Masikhumbule le ndawo uZekariya wayeqale kuyo apha etempileni, indawo ephakathi, ethetha ukuthi bana umthandazo kunyanzelekile ukuba ube yisenta yobomi bethu. So nje ke ngoku ethandaza uZekariya apha, umthandazo wakhe engaphendulwa, ayithi loo nto uba ukungaphendulwa komthandazo wethu ngoku uThixo utheni, akawuvanga, kodwa uye athini, aye elungiselela ezinye izinto ebomini bethu. So ubulumko bukaThixo kudlulile okwethu ubulumko, kwaye ngeli xesha uThixo aphendula ngayo ilaa nto umthandazo wakhe uZekariya apha, uphendula kanye ngeli xesha elilungileyo okanye ngeli xesha elirayithi. Exactly ngeli xesha elirayithi. So ngamanye amaxesha siyathandaza, sithandaze, qhubekeke sithandaze, qomba hayi sidikiwe, siyasuka, abe uThixo utheni, esiza. Yes. So hlala uthandaza, hlale umlindele uThixo kulaa ndawo uthandaza kuyo. Omnye umntu uyabuza uba kufundisi wakhe, kutheni nje uThixo ebhekele ebantwini? Uthi lo mfundisi xa iphendula, no, uThixo akabhekelanga, uphaa kulaa ndawo umshiye kuyo. Kwaye enye ilanuka ingoma ithi bana ingebali likaYosefu nolantuka nonkosikazi yakhe uMary. So uMaria baya ke ngoku kule tempile, abantwana ngelaa xesha babezihambela, bebengabanjwa izandla. So xa bemgama ke ngoku ixesha elingangemini okanye 2 days, bayabuza uba uphi uYesu, uphi uYesu. So siyayibona phaa kulaa ndawo isinika ilantuka ke ngokubana thina sithini, sithi sihambe simfulathele uYesu, and then xa sikude ke simbuze uba uphi nalo Thixo, sibe sitheni, sisukile kuye. So umthandazo masithandaze, sihlale phaa kulaa ndawo okanye sihlale kuye uThixo. So uThixo apha kule ndawo waye ebonakalisa inzima esiphumela kuzo, kwaye ngelaa xesha umthandazo wethu angaphendulwa ngayo, uThixo ube elungisa thina kwaye esenza ukuba somelele ukuze sikwazi ukuthi sihlale, kwaye abonise amandla akhe through thina. So nje ke ngoku uba namhlanje uphumela entweni embi, okanye uphumela uyalingwa, okanye enye into yes uyalingwa, kwaye namhlanje ndifuna ukuthi bana funeka uhlale kuye uThixo, because loo nto iyakulungiselela ne, kwaye nje ilungiselela nje abantu bazobona amandla akhe uThixo awenzileyo, okanye indlela akhuphe ngayo uThixo kuloo nto uphumela kuyo. ULuka chapter number 1 verse 37.
number 1 verse 37 ithi ba ngokokuba akukho nanye into eyakumnqabela yena uThixo. So yonke le nto kwaye Isaya 65 verse 24, Isaya 65 verse 24. Isaya 65 verse 24. Uba uyakhumbula uSara noAbraham kwaza kubo izithunywa, kwaye uSara xa kuthiwa ba uzoba nomntana wathini, wahleka, because eyazi le nto ukubana ayinako ukuthi yenzeke. Kodwa ekupheleni kwelabali wathi bana uThixo nguThixo onako, nguThixo onako. Kwaye ulaluka phaa uverse 37 uthi ba ayikho into enokumhlula uThixo. 65 verse 24 ithi ba kuya kuthi bengekabizi ndisabele, besathetha ndibe sendivile. Bazothini? Kuya kuthi bengekabizi ndisabele, besathetha ndibe sendivile. So uThixo nguThixo obona iintliziyo zethu, kwaye uyayibona kanye le nto sitheni siyifunayo. Phaa uYeremiya chapter 33 verse number 3, uYeremiya 33 verse number 3, uYeremiya 33 verse number 3. Yeremiya izililo zikaYeremiya. Yes, ngayina mani nanku. Yeremiya 33 chapter verse number 3. 33 verse number 3. Ithi ba ndinqule, ndikuphendule, ndikuxelele izinto ezinkulu ezinqabileyo ongazaziyo. Kwaye kokugqibela siye phaa kwindumiso 91 verse number 15. Ndumiso 91 verse number 15. Verse number 15. Ithi ba wondibiza ndiphendule, ndoya naye embandezelweni, ndomhlangula ndimzukise. So sayibona apha uba uThixo akahlulwa nto, unako ukwenza izinto, abantu xa bethetha kakuhle bathi izinto ezi-impossible. Unako ukwenza izinto ezi-impossible, izinto ezingenakwenzeka. Kwaye uThixo esimkhonzayo, uThixo simlandelayo, esihleli kuye, unako ukuthi athini, asikhuphe kwaye ahambe nathi kuzo, siphumele naye kaphaya kwelaa cala. So uMesiya lo uzayo uthini apha kule ndawo, uYesu Kristu okanye uYohane ulungiselela uMesiya. uMesiya ngumntu ozothi apho amaYuda bebecinga uba uzoba ngumntu wemilitary, athini, abalwele, kodwa wayengazobalwele elo hlobo. Kwaye nje elungiselela yena apha kule ndawo siyambona uba kukho umthandazo ophendulweyo, ngubani? NguThixo. Kuza umlungiseleli elungiselela uYesu Kristu, kwaye nje elungiselela uYesu Kristu, ubomi bakhe buzothi buthini, buqale umsebenzi wakhe uzothi uqale ekuthini, ekutreyineni abantu, ukuze namhlanje sithini, sikwazi ukuthi sishumayele iBhayibhile le, kwaye again sibe nako amandla okuba abantu basindiswe. Uba uyakhumbula kakuhle uYesu Kristu waye wathatha abantu wabatreyina nje baye bashumayele iindaba ezilungileyo emveni kokuba etheni, evukile kwelabafileyo. So siyayibona le nto uba uYesu Kristu lona, uYohane lona ngumntu owaye wabalasela ukuphila kwakhe, kwaye ukuza kwakhe kwaye abantu bajabula okanye bavuya phaa kulaa ndawo. So siyayibona ke ngoku apha nje le force nje isiza ithi apha phaa, ithi uErwin McManus encwadini yakhe Unstoppable Force ithi phaa usixelela ibali lokuthi bana uYesu Kristu okanye ukuphendulwa kwantoni, komthandazo. Ithi phaa through prayer
a impossibility was changed to fulfillment. While ministering in South Dallas, McManus' small congregation began to grow, looking for a place to build a larger church building. The leadership spotted in an acre of land for sale. Given its location near downtown Dallas, it seemed strange that the property was available. Excited at their fortune, this small group of people, many on welfare, began to pray that the site would soon be theirs. Eventually, they were able to purchase the property. After receiving financial help from an association of churches, as the congregation began the process of obtaining the building permits, they discovered the property had been declared unacceptable for construction by the city of Dallas. The acre of land, the prime location, was nothing more than a worthless landfill. McManus grieved over this waste of precious time and money. He writes, "We had bought an acre of garbage. Several core samples were taken. From what I understood, they went at least 25 feet deep and found nothing but trash." McManus wayengomnye umuntu. So siyayibona kule ndawo uba kwaye kwathini kwaye nje eqhubekeka nje kwaye bathini bafumanisa ukubana uba lo mhlaba umdaka kulapho abantu bekuthe I think kulapho abantu bebelahla kuyo inkunkuma, kwathathwa umhlaba wabekwa ngaphezulu wagangathwa. So bona xa bewuthenga ke ngoku bathengiselwa, ndingathi ukuba barojiwe apha kule ndawo. Kodwa eli bali liqhubeka, baye bathini, baye bawufumana umhlaba ukuthi bathini bakhe ibandla labo. So noba into ijongeka nje ngokuba yi-waste kanjani le, sifane nje sachitha imali apha kule nto, but ikhona indlela ezothi nithini nizuze kuyo. UThixo uthe akazobayekela abantu bakhe, akazobayekela, akazobashiya. So kuyo yonke loo nto sihlala phaa kwezazithembiso. Abantu babesiza apha bezokushumayela iindaba ezilungileyo ebantwini balapha eMzantsi, baye bashiya izinto zabo, bashiya ifemeli yabo ngemva, kwaye bahamba bashumayela iindaba ezilungileyo ebantwini bonke. So siyayibona uba apha le nto, siyayibona iiwisile ziqaliwe nje, zaye zaqalwa kuba abantu baye beza bashumayela iindaba ezilungileyo ebantwini. So yingqalo ke ngoku ubomi bukaYohane, yingqalo yokuthi abantu bakhunjuzwe, amayuda wona, kodwa yingqalo yokuthi i-Gentiles zona, abantu abangengabo amayuda, bayive iindaba ezilungileyo zikaYesu Kristu osindisayo. Phaa kuvesi 15 ithi phaa, kuba uya kuba mkhulu emehlweni enkosi, angakhe asele wayini nasiselo sinxilisayo. Uya kuzaliswa nguMoya Oyingcwele kwasekuzalweni kwakhe, nento eninzi ke yoonyana bakaSirayeli uya kuyibuyisela enkosini, uThixo wabo. Yena uya kuhamba phambi kobuso bayo enomoya enamandla kaEliya, ukuba azibuyisele iintliziyo zooyise kubantwana nabengevayo, koko ukuqonda kwamalungisa, alungisele inkosi abantu abalungisiweyo. So uZekariya apho uxelela uGabriel uba, uGabriel uxelela uZekariya uba uzoba nonyana, kwaye nje unonyana nje uzoba yintoni, uzoba mkhulu emehlweni akhe uThixo, kwaye nje emkhulu emehlweni akhe uThixo uzokwenza izinto ezinkulu. uHerode, uba isakhumbula kakuhle uphila ngemihla kaHerode ukumkani. Besifundile uba uHerode ngumntu onjani. Uba ubona uba popular kunaye wayekubulala, kwaye uba uyabona uba uzoba yingxaki endleleni yakhe wayekususa. So wayengena competition uHerode, kwaye usibali wakhe waye waba ngumfundisi. Akhumbula waye wabulala abefundisi bonke phaa kulaa ndawo, kwaye wanyula usibali wakhe, kwaye abantu bamthanda kakhulu usibali wakhe. Wabona uba uzomsokolisa, makathini, makamsuse. So uHerode baphila ngexesha lomntu okhohlakeleyo kakhulu i-leadership yakhona. But ke ngoku nje ephila ngexesha uYohane,
zangabuye emva, waye waqiniseka ukuthini, ukushumayela iindaba ezilungileyo. Sambona nje ebulawa nje, akabulawa ngendlela etheni, emnandi, waye wathini, washunqulwa intloko. Ithi pha, uThixo ke ngoku uHerode the Great, ukumkani omkhulu lo, wayebizwa umntu omkhulu nje ngokwestandard sangela xesha, kwaye xa esiza ke ngoku apha kuYohane wayengathathi indawo okanye wayengabeki indawo ubukhulu bakhe. uMateyu chapter 20 verse 26, masiye pha, uMateyu chapter 20 verse 26, uMateyu 20 verse 26. Ifuneka ngolu hlobo pha. Mateyu chapter 20 verse 26 ithi, ze kungabi njalo ke phakathi kwenu nina, osukuba enga angaba mkhulu phakathi kwenu, makabe ngumlungiseleli wenu. Mateyu 23 verse 11. 23 verse 11. Omkhulu ke kuni makabe ngumlungiseleli kabani? Wenu. So apha yayithetha ngantoni? Omkhulu kuni makabe ngumlungiseleli wenu. Okay. Ibhishophi, incwadi, iBhayibhile yethu ibiza ngokuba ngintoni? Ngumlungiseleli. Umlungiseleli akekho apha kodwa uba phaa emnyango, ubulisa abantu. Xa singekho uqoqosha izitulo, xa singekho uyatshayela apha etheni, phakathi enkonzweni. So uthi phaa uYesu Kristu, umntu omncinanana kuni nina bafundi bam ungomkhulu, kwaye ophakamileyo omkhulu ungomncinanana. So siyayibona le nto, utheni? Uba umntu uqala ezantsi ulungiselela abantu, ngoyena mkhulu ebukumkanini bukaThixo. Abokuqala, iyafana le principle ithi, abantu abafike kuqala apha enkonzweni ngabo abazohamba mva, abafike emva bazohamba kuqala. Abafike kuqala bazohamba mva, abafike emva bazohamba kuqala. So omncinanana ungoyena mkhulu, ongumlungiseleli ungoyena mkhulu, kwaye ophakamileyo phezulu ungoyena mncinanana. So namhlanje masihambe sinale ingcinga, uYesu, uThixo, ungoyena unako ukwenza izinto esingenako ukuthi sizenze thina. Okanye uba ufuna icacise kakuhle, uThixo ngoyena mntu ukwaziyo ukwenza izinto ezingenokwenzeka. Masithandazeni. Bonke ngoSomezulu sisathandaza kwaye sibulele ngoSomo Engcwele ngezwi lakho. Thandaza ukuthi sesihamba sesiphuma, wena ngoSomo Engcwele ilizwi lakho lihlale kuthi ezingqondweni ngokobutyebi. Sathandaza njalo uthi namhlanje andimazi lo Yesu kwaye andisindiswanga, ngathanda ukuthi ndimazi ngakumbi. Sicela nje ukuphakamisa isandla sakho sobonisa eBhayibhileni uba umntu usindiswa njani. Uthi andisindiswanga, andimazi lo Yesu. Sicela nje ukuphakamisa isandla sakho sobonisa eBhayibhileni uba umntu ubufumana njani ubuhlobo noThixo. Masiqhubeke mthandazeli. BakwaSomezulu sabulela ngezwi lakho. Ilizwi lakho ngoSomo Engcwele linamandla, kwaye ilizwi lakho ngoSomo Engcwele liyaphilisa, kwaye ilizwi lakho ngoSomo Engcwele linako ukuthi lisikhokhele, kwaye ilizwi lakho ngoSomo Engcwele liyasondla thina. Sithandaza ukuthi sesihamba lona lihlale ezingqondweni zethu, kwaye sihlale sihleli kulo silifunda, kwaye ngoSomo Engcwele sihlale sithetha ngalo kwabanye. Thandaza zonke izinto egameni lomfeli nelomvukelo wethu uYesu Kristu. Amen.